Ah, Janine, lavar deomp petra 'peus gwelet, ah, Janine. Ah ya, penaos pignet on sañset da welet l'Everest met ar fin n'am eus ket gwelet anezhañ. Met pignet on er menezioù uhel a-walc'h hag aet on chomet da zebriñ hag e-kichen e oa tud. Pedet on bet da zont da welet penaos ar chatal a oa ganto hag kaoz eus bet ivez diwar-benn plezhet oc'h ober an eost hag ur seurt mustard moutard a vez kaset e kêr evit bezañ malet hag evit kaout heol. Bon gavriket 'oa ivez met an agrikultur de de subsistance hag penaos 'meus gwelet ti ar vamm-gozh a oa pemp bloaz a oa hanter-kant vloaz pemp hag hanter-kant hag ne c'helle ket pignat ken penaos diaes 'oa e penn-lin kement a Labour zo evit pignat diskenn, pignat diskenn hep hep henchoù evel-just hein de palez. Bon, amañ 'vel ur c'hozh-aod kwa, penaos eo Bro-Nepal. Me 'z eus ket bet gwelet unan e-vuoc'h e-giz-se hag gwenn ha du ez eus ket eus ket kalz a re. Kentoc'h eo muioc'h saout e-giz-se kwa, giz des zébus. Hag aet eo bon, Ar zo saout all, paotr sellet ar saout, trafiker saout bennak, bet zo c'hoazh. Ah, hag ur vihan, hein, ba pourmen kreiz ar ruioù, mod-se. Mais homañ ez eo da laerezh saladenn hag eus gwelet ar ar penaos an iotal ar stal o kas ni kuit gant an taol bras. Ar ma saout mañ da vont da beuriñ, hein. Ez eus ket kalz da beuriñ, hein. Ni 'neus gwelet emañ amañ zo alies an bevet amañ na zo des buffles, na zo disheñvel. Ar re zo droad da zebriñ anezho ha da lâr anezho kwa. Evit ar saout all e vez goroet pe vez Goroet ya, goroet ya, ya. Ya, ya. implijout al laezh. Ya, ya, evel-just. Droad 'peus da goro anezho kwa, met ar re-mañ les buffles, ar re zo des buffles, ar re 'peus droad da lâr anezho da zebriñ. Bon, Bez' eus ni 'eus gwelet ar gilherez kwa, ha kig zo ya distribilh hein, barzh ar... Ah, n'eus ket gwelet kalz a voc'h, met 'vez sañset gwelet c'hwec'h penn, c'hwec'h penn pimoc'h 'zo gwelet kwa. Hag ar re, ha ma eo ni eo bet tri o dribiñ 'barzh ar restaurant-se. Setu petra pezh a chome d'ar restaurant 'vez roet dezho ivez ket. Bon, ral eo gwelet bandennajoù saout Muioc'h 'meus gwelet 'ba ar c'hreier eo pemp c'hwec'h da muiañ tout kwa. Met er c'hreisteiz 'wechoù 'vez gwelet muioc'h a zaou muioc'h a des buffles muioc'h kwa, eo muioc'h 'wechoù war bord ar ganal tro-mod-se kwa. Bon an amañ zo un doare da welet petra 'vez gwelet gant menezioù maread, koajoù hag atav stanket hein, stanket an amzer. An amañ zo du rhododendron, hein, zo un arouez, un symbole deus an Nepal, le rhododendron. Hag a zo war banniel ar vro. Hag ar re-mañ a boulz e natur hein, ne vezont ket plantet kwa. Bon, ah, on bet on eus treuzet ar houarn gatin edon o pourmen. Pourmen. Bon, an dra-mañ zo un bien izeloc'h muioc'h war kostez ar c'hreisteiz a Vro-Nepal. Ha no gwelet un trakteur, eus ket gwelet kalz, met bez' eus mes traktourien. An dra-mañ zo kentoc'h muioc'h e-kichen Ar park, ar park en traoñ ar vro kwa. Plean muioc'h hag penaos aesoc'h d'ober bien-kenañ. Aesoc'h da labourat. Diaes da labourat, diaes da daremprediñ. Lakaomp evit Kastell 'ba ar parkeier-se, ar merc'hed a lak an teil war o c'hein, ba lakaat ar baner stag amañ deus an al lêrenn stag deus o zal hag a lakaat teil war diskenn all war dre ar ribouloù evit taporellañ an teil war ar park kwa. Ha mat eo gwelet alies ivez evit treuziñ la ma'z eus draoñiennoù doun, poñchoù mod-se kwa graet gant penaos dir memestra met un espèce eudorjel kwa. Ha ba Kodaon hein. Meur a hini zo er vro mod-se hein, nav vil. Nav vil poñchoù a-istribilh mod-se evit treuziñ an draoñiennoù ya. Ha pouezus eo peogwir an henchoù all zo ral. Bon, an dra-mañ zo ar ganol ar stêr kwa. Ar stêr zo er binvidigezh evit ar vro-se abalamour atav e vezan gwelet o tennañ mein, o tennañ traezh, o tennañ traoù deus ar rouer abalamour pa deu dour-beuz e vez degaset adarre dezho mein adarre 'vez degaset dezho adarre. Bon, emaon o treuziñ adarre ar ganol. Bon, bon. Krokodil a zo 'barzh hein. Ya ya, gwelet 'm eus. Arabat. Petra eo ar re-se ? Nebeut gwez frouezh 'm eus gwelet ya papailh, papailh. Papailh. Amañ eo 'barzh an ti ar restaurant, bon an eil gwellañ morse e-kreiz-tout, bon. E pep korn. An doare e vez gwelet er stêr penaos hag ar bord a zo war zirimin-kenañ kwa. War an dour, Pokhara. War al lenn. War al lenn Pokhara. Na do frouezh on ket petra eo. Ah, an amañ zo an hent pa krog da sevel war ar menezioù met n'on ket aet gwall uhel, gwall uhel. An dra zo un tamm hent hag a zo bet kempennet evit mont da bakat bezañ lavaret ar c'hamp evit loc'hañ goude-se da bignat uhel kwa. Setu omp savet un tamm mibien, omp aet betek ar c'hamp evit loc'haat met n'omp ket loc'het james. 2000 metrad à peu près. Nemetken hein, n'omp ket 8000 8000 da bignat. Amañ doare evit diskouez deoc'h ar parkeier ha penaos emaint da distribuiñ tout. En terrasse. Evel parkeier distribuiñ taol da hag a vez graet da voger evel-just pa deu re a zour ba petre e vez freuzet ar c'hae kwa ket ober anezhañ en-dro adarre. Tamm labour eo ret ket pegeit e badin d'ober an dra. Bon, traoù ma'z eomp da welet ar riz neuze, tamm bihan izeloc'h 'barzh ar vro kwa. Setu amañ evel ur merc'hed o pitet ar riz.